أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Kembali bersama-sama kita panjatkan puji dan syukur kita ke hadiratnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta salawat dan salam pula semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Alhamdulillah wa syukrillah. Kita kembali di pagi hari ini dikumpulkannya Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam perkumpulan kebaikan, yang mana mudah-mudahan kita dapat barakahnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Segala dosa kita diampuni Allah, dosa kedua orang tua kita, jiran tetangga kita. Dan mudah-mudahan kita sabarataan senantiasa diberikan Allah keselamatan, kesehatan, keafiatan, dan semoga dipanjangkannya Allah umur kita dalam taat kepada-Nya, dan mudah-mudahan kita barataan husnul khatimah, selamat di dunia, terlebih nantinya selamat di akhirat. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah wa syukrillah. Kita berada di pertengahan bulan yang mulia, bulan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana sudah separuh daripada Ramadan sudah kita jalani. Harapan besar kita di pertengahan Ramadan ini kita mendapat maghfirahnya Allah, mendapat keampunan daripada segala dosa kesalahan kita. Karena bahwasanya wa awsatuhu maghfiratun. Kata Rasulullah, bahwasanya pertengahan daripada bulan Ramadan adalah keampunannya Allah yang banyak, yang besar, luar biasa. Bahkan dikatakan oleh ulama, Ramadan ini adalah namanya syahrul maghfirah. Ramadan ini adalah bulannya bulan keampunan. Kenapa? Karena bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah di ketika Isra Mi'raj, lamma ra'a malakan aziman tahta sidratul muntaha. Pada ketika itu Rasulullah melihat akan satu malaikat yang besar luar biasa, malaikat tadi berada di bawah namanya Sidratul Muntaha. Berarti di tingkatan yang kedelapan ketika Isra Mi'raj. Yang mana dilihat oleh Nabi tadi, malaikat tadi yang besar luar biasa berada di bawah Sidratul Muntaha pada malam Mi'raj tadi. Kemudian Rasulullah sallama alaih, memberi salam Nabi atasnya. Falam yasma' salamah. Cuma malaikat tadi pada ketika itu tiada mendengar akan salamnya Nabi. Kenapa? Lisytighalihi bit tasbih. Karena sibuknya malaikat nang besar tadi dengan mengucap tasbih kepada Allah. Faqala lahu Jibril, maka mengatalah oleh malaikat Jibril lawan malaikat nang kada tahu tadi. Hadza Muhammadun yusallimu alaik. Nah, inggih. Wahai malaikat yang besar, ini tahukah? Ini adalah Muhammad nang memberi salam lawan ikam, bukan sembarang orang ini. Bukan sembarang makhluknya Allah. Ujar Jibril, ini Muhammad. Nah, makhluk nang paling dicintai oleh Allah, makhluk nang paling disayang oleh Allah, makhluk nang paling dimuliakan oleh Allah, ini Muhammad nah. Nah, ujar Jibril. Ini kaya itu pang. Karena kada tahu. Lah, nya kita karena kada tahu, kadang-kadang rancak kemuliaan itu kada kita beriakan. Kenapa kada kita beriakan? Karena kita kada tahu. Padahal ini mulia. Nah, padahal ini dimuliakan Allah. Cuma karena kada tahu, ayu eh. Nah, lah inggih, makanya bagus tahu jua. Nah, ya lah inggih. Nah, terus. فبسط جناحيه الأخضرين حتى ملأ السماوات والأرض. Nah, ketika itu maka membentangkanlah oleh malaikat nang besar tadi akan dua halarnya yang hijau sampai meliputi akan seluruh langit dan bumi. Oh, ganal banar malaikat tadi. وقبل النبي صلى الله عليه وسلم بين عينيه. Nah, pada ketika itu Rasulullah napa menghadap lawan malaikat tadi dan mengucup oleh Nabi kita akan barang nang di antara dua matanya. Nah, dicium Nabi, dikecup Nabi malaikat nang ganal tadi di dahinya. Nah, فقال, maka berkatalah malaikat, "أبشر يا محمد." Nang ganal tadi mangata, bari habar gambira olehmu ya Muhammad. فقد غفر لك ولأمتك ببركة شهر رمضان. Nah, wahai Nabi Muhammad, bari habar nah lawan umat ikam. Maka sesungguhnya diampuni bagi engkau dan bagi umat engkau dengan berkah bulan Ramadan. Jadi didoakan malaikat. Inggih urang nang sampai umurnya nih sampai Ramadan, betamuan pulang Ramadan, syukurnya luar biasa seharusnya. Inggih, kenapa jadi syukurnya luar biasa? Alhamdulillah, tadapat Ramadan, bahagia luar biasa. Kenapa? Karena kita memandang di antaranya napa? Pernah dihabarkan malaikat Nabi kita, orang nang badapat bulan Ramadan, dengan berkah bulan Ramadan, maka diampuni Allah daripada dosanya. Ha, jadi syukur kita badapat Ramadan aja jadi syukur luar biasa, apalagi beribadah makinnya. Nah, lah, jadi luar biasa bahagianya itu luar biasa. Makanya banyak nantinya itu ulama-ulama mengatakan apabila sudah akhir Ramadan, parak habis sudah Ramadan, itu banyak nang sedih para orang-orang wali tadi. Para ulama itu banyak sedih. Kenapa? Bapisah dengan bulan nang luar biasa mulia. Dan belum tentu lagi tahun kaina akan badapat. Jadi sedih. Ada kita mun handak hari raya itu senang luar biasa. Ya lah, inggih gembira luar biasa. Kenapa? Cagar baju hanyar. Lah, cagar ampih balapar. Nah, pambalasan tu pang kaina ambah bulan puasa ni turun bulan puasa 2 kilo, ampah bulan puasa 5 kilo naiknya batahur. Nah, ya lah inggih. Cuma beda lawan orang-orang nang paham. Orang nang saleh luar biasa, nang alim luar biasa, orang mengetahui ini Ramadan bulan berkah, jakanya kawa satahunan am Ramadan ni ada. Jakanya. Nah, lah, inggih, coba tadi kembali. Inilah keberkahan diberi Allah di bulan Ramadan. Kita nang kawa ka Ramadan ni aja. Inggih, balum lagi baibadah, balum. Hanyar kawa kita nih sampai umur ka Ramadan, luar biasa. Napa dosa diampuni, ujar malaikat. Habar gembira itu, habarakan jar malaikat. Wahai Muhammad. Inggih. Apalagi nang jar Rasulullah napa? "من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر ما تقدم من ذنبه وما تأخر." أو كما قال Rasulullah. Bahkan ada salah satu hadisnya Rasulullah, kata beliau, barang siapa puasa di bulan Ramadan karena beriman dan menuntut ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala, diampuni daripada segala dosanya yang terdahulu dan yang akan datang. Nah, jadi berkat Ramadan luar biasa, apalagi diisi ibadah makinnya. Nang badapat Ramadan ni sudah luar biasa lah. Nah, inggih. Jadi kita syukur, syukur badapat Ramadan lah, syukur banar. Nah, inggih. Nah, jadi dinamakan oleh ulama Ramadan ini adalah syahrul maghfirah, bulannya keampunan, keampunannya Allah. Berapapun banyaknya dosa kita, berapapun besarnya dosa kita, kalau kita dapat keampunannya Allah, semua akan hilang. Yang mana kita paham pula nang ngaran dosa. Nang ngaran dosa itu adalah sesuatu nang manjauhakan lawan Allah. Nang ngaran dosa itu nang banyak malupakan lawan Allah. Nang ngaran dosa itu nang banyak gawiannya menjadi maksiat kepada Allah, itu dosa ngarannya. Nah, lalu dengan sebab dosa tadilah kita menjadi jauh lawan Allah. Sebab dosa tadi lah menjadi kita banyak lupa lawan Allah. Nah, lalu kayapa? Kita hilangi dosanya. Nah, kita buangi dosanya. Nah, inggih, kita minta ampun lawan Allahnya. Nah, ujar ulama, cara kita mendapatkan keampunan Allah, kan kita paham sudah kenapa jadi supaya dihilangakan dosa nang di hati kita, dihilangakan. Kenapa? Karena dosa tadi menyebabkan jauh dari Allah, menyebabkan kita ini banyak lupa lawan Allah. Kada bagus berarti. Berarti kita ini hilangi dosanya. Nah, mahilangi dosanya itu, mendapat keampunannya Allah tadi, itu tiga macam caranya. Nah, dipadahkan tiga macam caranya nang supaya kita nih ampih banyak dosa. Amun ampih banyak dosa, banyak ingat lawan Allah. Ampih banyak dosa, kawa ringan hati menggawi ibadah. Kalu nang banyak dosa nih, jadi nang pangulir baibadah nih gitu pang. Nang jadi kulir baibadah, kulir menuntut ilmu, kulir membaca Al-Quran. Kenapa garang? Dosa banyak. Dosa pang. Padahal waktu sama haja dibari Allah. 24 jam jua kada balain. 24 jam orang ini kawa membaca Quran sahajuz, satangah juz sehari. 24 jam kita dibari kada kawa membaca Quran, selambar kada kawa. Bukan salahnya di hari, salahnya napa? Karena kita banyak dosa barangkali yang maulah kita nih barat baibadah. Nah, lalu target kita mahilangi dosa bagamatan. Nah, ujar ulama, mahilangi dosa tadi napa? Tiga caranya. Yang pertama adalah bertaubat. Nah, inggih, bertaubat dengan syarat-syarat taubat. Napa? Meninggalkan maksiat, kemudian menyesali dosa, kemudian lagi napa? Berjanji kada handak lagi maulangi dosa tadi. Aja sudah diterima Tuhan taubat. Nah, lah, jadi napa? Pertama kita tinggalakan gawian dosa tadi, ampih sudah. Kita sesali pulang. Arti kita sesali itu napa? Memadahkan gawian bahari sungguh buruk banar. Ya lah, inggih, bahari dasar kada bagus gawianku, menyasal banar aku. Lah, jangan bangga. Amun bangga himung gawian dosa, lain taubat ngarannya lah. Kan berapa banyak orang nang macam itu. Napa jadinya kada menyasal? Buktinya di pandirnya macam itu. Boy, aku bahari pang dasar termasuk hibat jua pamainan. Han? Berarti himung. Kan himung, berarti aku ampih pang wahini jar pamainan sudah. Cuma mun bahari aku, beuh, kada nang kawa maalahakan aku tu pang. Berarti himung, berarti balum bataubat lagi ta. Nah, balum bataubat bujur kaitu. Karena mun bataubat bujur inya napa? Menyesal luar biasa. Inggih, ini indah lagi manguya. Kanapa jadi manguya? Supan. Lah, inggih, karena mun dikuya banyak orang tahu. Amun orang tahu makin basupan inya, berarti inya indah manguya itu. Jadi gawian maksiat tu mun kawa jangan dikuya-kuya lagi. Biar haja penyesalan dalam hati haja sudah nang bahari tu, ya sudah kada apa-apa, bahari pang menyesal sudah. Jangan dikuya lagi. Lah, inggih bukti menyesal ta. Jadi tinggalakan maksiat, menyesali dosa. Nah, apalagi janji di hati jangan maulangi lagi, aja taubat sudah diampuni dosa. Inggih, kacawali kena dosa lawan manusia. Nah, lain amun dosa lawan manusia tambah satu. Napa? Minta halal, minta ridho, atau kembalikan sesuatu yang kita ambil tadi. Nah, itu lawan makhluk manusia nih. Ya leh, gitu pang tambahannya. Inggih. Nah, makanya nang seandainya dosa memandir orang, lah itu kan makhluk leh. Itu lawan manusia nih memandir orang nang gibah tuh. Makanya al-ghibah inggih asyaddu minaz zina ai taubatan. Nah, li la dzamban. Kenapa sampai-sampai ada perkataan dosanya orang memandir, kejadikan orang nih gibah nih lebih daripada berzina? Nisbah apanya? Nisbah taubatnya. Kalau dosanya ganal bazinah jua. Alah, inggih, kalau dosanya ganal bazinah, cuma taubatnya tangalih. Kenapa garang? Karena apabila orang menggibah itu taubatnya kada kalawan Allah aja langsung, lawan yang kita pandir tadi minta ampun jua. Nah, minta halal jua. Kan ngalih leh. Kalau bazinah itu napa? Lawan Allah Ta'ala aja minta ampunnya. Kan kaya itu nisbah taubatnya tangalih menggibah. Kenapa? Lawan makhluk, Pak. Nah, inggih. Nah, itu yang pertama cara kita menghilangi dosa nih, handak mendapat keampunan Allah, satu, bertaubat. Yang kedua napa? Banyak-banyak beristighfar. Nah, banyak-banyak beristighfar, minta ampun lawan Allah. Lah, nah, inggih, jangan dosa kita lah dosa nang berapa kali banyak aja. Kalau Nabi itu yang 70 kali Nabi itu pagi sore, anunya kita pang nang banyak dosa ini tambahi lagi kada apa-apa. Nah, banyak haja beristighfar. Itu yang kedua. Yang ketiga, napa mahilangi dosa supaya dapat keampunannya Allah? Mengerjakan ibadah. Nah, sama ibadah zahir ataupun ibadah batin, banyak-banyak baibadah. Ketika kita banyak baibadah, di sanalah mendapat keampunannya Allah. Nah, tiga macam tadi gawi supaya dosa diampuni. Tampulu daripada bulan nang maghfirah tadi. Mudahan kita dapat keampunan Allah barataan lah. Amin. Nah, kemudian daripada itu kita sambung pengajian kita. Bismillahirrahmanirrahim. ثم قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Masih membicarakan tentang sifat-sifat yang wajib bagi segala rasul, yang wajib kita ketahui. Semalam ada empat sifat. Yang pertama sudah kita bicarakan, ngarannya sidik, artinya benar. Nah, kemudian yang kedua adalah sifat namanya amanah. Nah, artinya kepercayaan. Maka mustahil khianat, artinya tiada amanah. Amanah itu secara umum dulu artinya adalah dipercaya. Jadi para rasul itu di antara akhlak sifatnya itu sangat amanah, sangat dipercaya. Apakan lagi Nabi kita Muhammad sampai-sampai bergelar Al-Amin. Nah, orang nang sangat dipercaya. Kada gampangan Nabi kita. Nang sangat mempercayakan lawan Nabi kita itu bukan hanya orang Islam. Kalau pang orang Islam haja, orang baiman haja nang percaya lawan Nabi, kada. Bahkan orang kafir pun percaya jua lawan Nabi. Inggih, kenapa dah, Bang? Karena Nabi amanah luar biasa. Inggih, dipercaya luar biasa, kada bisa culas, kada bisa. Nah, di mana buktinya orang kafir banyak jua memberikan amanahnya lawan Nabi karena percaya Nabi orangnya amanah, sangat dipercaya. Itu di ketika Nabi kita hijrah ke kota Madinah. Ketika Nabi pindah ke kota Madinah, ditinggalkan Nabi rumah sidin. Sakalinya di rumah tadi banyak ai harta. Maka Nabi itu kada baharta. Bapang harta siapa? Harta orang nang minta simpaniakan. Harta orang nang minta peliharaakan, amanah orang leh. Inggih, apakah orang baiman nang banyak maandaki amanah lawan Nabi? Ternyata nang banyak di dalam rumah Nabi tadi amanahnya orang-orang kafir. Hah? Orang kafir pun luar biasa percaya lawan Nabi, cuma kada baiman itu aja. Nah, inggih Nabi luar biasa amanah tadi. Nah, inggih amanah luar biasa. Itu arti secara umum, arti amanah kepercayaan, dipercaya. Nah, yalah inggih. Kalau arti secara khusus, ujar ulama, arti amanah napa? Ismatuhum minal wuqu'i fi muhramin au fi makruhin. Di dalam kitab itu arti amanah secara khusus artinya terpelihara mereka itu para rasul daripada kejadian, daripada menggawi fi muhramin pada yang diharamkan, au fi makruhin atau nang dimakruhkan. Jadi arti amanah ujar ulama secara khusus artinya napa? Buhan nabi, buhan rasul itu napa? Terpelihara. Terpeliharanya dari apa? Daripada menggawi sesuatu nang haram. Terpelihara daripada menggawi sesuatu nang makruh. Nah, jadi buhannya itu terpelihara. Kadada sekalipun, kadada sedikit pun tagawi nang haram, bahkan nang makruh. Inggih nang haram nyata banar sudah, bahkan nang makruh pun kada jua. Nah, buhan rasul itu luar biasa. Nah, inggih. Kenapa? Karena mereka memang dipelihara. Nah, itu pang pemeliharaan Allah. Kalaunya rasul, nabi ngarannya maksum. Kalaunya para aulia ngarannya mahfuz. Sama artinya dipelihara Allah. Lah, sama artinya dipelihara Allah. Kada mau buhannya itu tagawi daripada nang haram. Kada mau mereka itu tergawi daripada bahkan yang makruh pun kada jua. Lah. Nang haram itu jelas pang dosa. Nang makruh itu, kalau memang di fikih itu sesuatu nang makruh itu sesuatu nang kada jadi dosa digawi, cuma dibenci. Berarti buhannya pun indah jua nang dibenci oleh Allah. Leh, inggih, ini istilah kita tuh dibenci itu kaya itu. Kalau gawian nang haram tuh, jaka ibaratnya tuh beisian kuitan, kuitan tuh mamukuli. Tagawi nang haram dipukuli kuitan. Inggih, artinya napa? Dosa ganal nih. Cuma amun tagawi nang makruh, kuitan kada mamukuli, cuma maranguti, nyaman lah hati? Kada nyaman. Nah, itu contoh makruh tah. Ada kita ini katuju banar gawi nang makruh, makruh tuh katuju banar. Ya lah, inggih, banyak kaya nang makruh. Ya lah, inggih, napa ngarannya, makan minum badiri. Makruh tah. Ya leh, maka sudah jadi adat wahini dah. Saruan ka gadung-gadung, kursinya kadada. Napa, kaya apa baduduk? Kadada kursinya disediakan urang. Han, taumpati urang barat sudah. Taumpati gaya urang kada urang Islam kaya itu ha. Kalau urang Islam sunat baduduk. Nya kadada kaya apa, jakanya ada ti baduduk ai, nya kadada. Han ngalih ai. Ya leh, inggih, cuma munnya nang apa di kota-kota ganal, mun kita-kita ti masih ada dudukannya pang lagi. Paling mijanya kadada. Batating kaytu nah. Ya leh, nah inggih, kada papa ai. Nah inggih, kan makruh nih. Makruh, kada papa jua baya makruh ha. Nah kaya jangan kada papa. Iya istilah tadi kita bisian kuitan. Bujur pang kada mamukuli kuitan nih, cuma maranguti, mancilingi ha pulang. Bah, kada nyaman hati. Bisa kada taguring jua. Ya leh, inggih, bujur ai kuitan kada mamukuli. Bujur ai Tuhan kada manyiksa, kada mambari dosa, cuma Tuhan mambanci. Nah, kada nyaman jua hati. Nah, makanya mereka tuh karena buhannya mereka paham luar biasa, jangankan diberikan Tuhan dosa, bahkan dibenci Allah pun buhannya indah jua. Indah banar. Inggih, apaan lagi buhannya itu kaya orang wali, kita mangisahan orang wali lah. Kanapa nang makruh tuh kada jua manggawi, buhan rasul tuh kanapa nang makruh kada manggawi jua? Karena mereka sangat cinta lawan Allah. Inggih. Karena sangat cinta, kaya apa kita lawan orang yang dicintai, lawan orang dicintai nih, kita nih cinta banar lawan misalnya siapa kah, manusia nih, bini kah? Ya leh, inggih, paguruan kah? Ya leh, inggih, dangsanak kita cintai banar, kita sayangi banar. Nah, inggih. Apabila kita sudah cinta tuh, jangankan bahasa kitanya, inya tuh mamukuli kita, maranguti kita aja sakit banar hati dah. Mau sakit banar hati, dirangutinya, kada dihirani ini sakit banar hati. Kenapa? Karena bedanya lawan orang lain, karena inya cinta banar pang. Ada orang kada apa-apa diranguti, aku aja biar dirangutinya setiap hari kada apa-apa, inya kada cinta pang. Han, kaya itu jua manusia kita nih, manggawi nang makruh rajinan, kanapa jua rajinan, inya kada tapi cinta pang Allah Ta'ala. Nah, lain orang wali itu cinta luar biasa lawan Allah Ta'ala, inggih, hormat membesarkan luar biasa lawan Allah Ta'ala, makanya nang makruh pun indah jua manggawi buhannya. Kanapa ini dibenci kekasih ini? Nah, itu apa perbedaannya lawan kita. Dan kita nang makruh nih guring imbah subuh gawi tarus, guring imbah asar gawi tarus, makruh nih. Ya leh, makruh dan sebagainya. Nah, ya leh, inggih. Banyak kaya gawian makruh walaupun kada haram tuh makruh, ya leh, inggih. Banyak kaya. Nah, cuma tadi kembali lah. Jadi apabila ada hukumnya makruh, itu apa sesungguhnya apabila kita memandang kepada Rasul dan pada Rasul, Nabi, para wali, buhannya pun kada manggawi jua. Kenapa jadi kada manggawi? Karena dipelihara Allah. Nah, satu. Kemudian apa lagi pemeliharaannya Allah? Zahiran wa batinan. Baik di jahirnya kada pernah manggawi dosa nang makruh, bahkan di dalam hatinya pun kada pernah manggawi nang haram dan makruh. Nah, hebatnya. Leh, jahirnya kada tagawi nang haram, jelas sudah. Tangan dipelihara Allah, muntung dipelihara Allah. Kada suah Nabi itu manjalim urang, kada suah. Inggih, Nabi itu kada suah manjalim urang, jaka bahasa ini menyakiti urang, kada suah. Inggih, paling ketika nang paparangan dan sebagainya, karena memang itu harus disakiti. Bulih? Leh, memang dalam hukum agama bulih pang. Mamarangi urang nang misa kada apa, kada sembahyang, diparangi Allah, diparangi Rasulullah. Urang nang kada bazakat diparangi Rasulullah dan sebagainya, itu memang disuruh. Cuma selain daripada yang disuruh, Rasulullah kada pernah. Urang kafir, inggih urang kafir nih, cuma inya kada mangganggu agama Allah. Urang kafir cuma inya mangganggu, cuma kada agama Allah nang diganggu. Napa nang diganggunya? Nabinya. Tiap hari Nabi ke Ka'bah, Baitullah, ke Masjidil Haram, diludahi oleh urang kafir nih. Sariklah Nabi? Kada sarik, karena diri Nabi nang diganggu. Lah, awak Nabi nang diganggu, kada sarik. Nah, inggih. Kenapa tadi? Karena Nabi luar biasa dipelihara Allah, jahirnya kada pernah menyakiti orang. Kada pernah menzalim orang. Nah, inggih tiap hari Nabi lalu diludahi oleh orang kafir sampai kena ada satu hari rancak nih sudah, asalnya napa? Kadada nang meludahi. Nah, jar Nabi, ke mana nih orangnya nih? Inggih, katuk oleh Nabi, tok tok tok. Inggih. Mana nih ampun rumah? Ya leh, inggih. Soalnya napa jar? Ada keluarganya. Urang nang ampun rumah garing. Nah, nya leh, inggih, jaka bahasa kitanya tuh katulahan. Katulahan. Napa Nabi mailangi? Bahkan mandoakan, uma Nabi han adalah zalim Nabi itu, gawian jahirnya kada pernah Nabi itu zalim. Nah, lagi kenapa? Karena mereka para rasul, khususnya Nabi kita Muhammad, itu dipelihara zahirnya daripada gawian nang haram, bahkan nang makruh pun kada pernah. Nah, yalah, kada pernah. Nah, inggih. Wa batinan. Nah, inggih, bahkan hatinya pun kada pernah tagawi nang haram. Kalau pang ada hiri dengki buhannya tuh kadada. Ada apa misalnya, ada sangka jahat kadada. Lah inggih, kenapa garang? Karena batin buhannya dipelihara oleh Allah jua. Nyaman ai. Lah inggih, nyaman luar biasa. Kenapa? Allah pang memilih sudah, lalu dipelihara oleh Allah. Zahirnya selamat dipelihara Allah, batinnya pun selamat dipelihara oleh Allah. Ya, nang sampai-sampai Nabi sangka baik luar biasa. Ada sahabat dalam peperangan, inggih, membunuh orang kafir. Peperangan nih, inggih kan bakalahian nih. Inggih, membunuh orang kafir. Cuma di mana ceritanya nang anehnya, orang kafir tadi ketika hendak dibunuh oleh salah satu sahabat, inya mengucap dua kalimat syahadat. Inggih, jaka bahasa kitanya tuh sudah handak dibunuh, hanyar mengucap dua kalimat, "Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Rasulullah." Cuma apa? Tetap dibunuh oleh sahabat tadi. Lapor sahabat nang lain nih lawan Rasulullah, "Wahai Rasulullah, sahabat kita Fulan bin si Fulan membunuh orang kafir nang mengucap dua kalimat syahadat, Rasulullah ai." Takajut Rasulullah. Panggil ai nang sahabat tadi, panggil. "Bujuran kah ikam Fulan bin si Fulan membunuh, inggih, urang nang mengucap dua kalimat syahadat waktu peperangan tadi?" "Inggih, bujur, Rasulullah." "Bujur. Kanapa garang?" "Karena, Rasulullah, inya mengucap dua kalimat syahadatnya ketika sudah pedangku di pinggulunya." Nah, jaka bahasa kitanya tuh karena tapaksa banar ya, Rasulullah ai. Katakutanan kalau kubunuh, lalu inya mengucap dua kalimat syahadat. Tetap ai kubunuh karena tapaksa menurut inya. Nah, di sini Rasulullahnya, apa artinya, hati Rasulullah tuh luar biasa bagusnya. Jar Rasulullah, "Wahai sahabatku, kanapa ikam berkeyakinan demikian? Kanapa ikam meyakini inya tuh tapaksa? Kanapa ikam berkeyakinan karena inya takutan haja mengucap dua kalimat syahadat tadi, takutan mati aja? Kanapa?" Jar Nabi, "Apakah engkau belahkah dadanya? Apakah engkau melihatkah tulisan di dalam hatinya bahwa inya tapaksa?" Nabi tak. "Inggih. Ikam ni yakin banar pinanya inya tapaksa, kam balahkah dadanya?" jar Nabi. "Adakah tulisan dalam hatinya, aku tapaksa mengucap?" Nah, tadi mah ya sahabat. Lah inggih, artinya napa garang? Artinya itu sangka baik Nabi luar biasa. Nyata-nyata mun kita haja gin ditakuni kaya itu, bah ini tapaksa banar ai ini, apang tadi ti haja handak mambunuh saurang, pas alah, lalu ai mangucap kalimat syahadat. Amun kita nang sawajarnya gin manyangka ini tapaksa am, cuma Nabi luar biasa sangka baik. Nah, ini apa contoh buhan Rasul, khusus Nabi kita Muhammad, terpelihara hatinya, sangka jahat kadada. Bahkan nyata-nyata ini nyata tapaksa sudah. Kada, jar Nabi, inggih, karena kita kada tahu perkara dalam hati ini, kada tahu. Nah, lah, jadi pelajarannya Apa? Jangan sangka jahat. Pelajarannya macam itu lah, jangan sangka jahat. Apalagi perkara dalam hati. Lah. Karena dalam hati ini nang tahu dua aja. Nang dalam hati kita nih nang mengetahuinya siapa? Dua aja. Pertama ampun diri, yang kedua Allah Ta'ala. Dua aja. Selain daripada nang dua ini kada tahu, betangguh wara. Menangguh narai. Bah, ini pinanya nih riaknya, menangguh. Oh, ini pinanya sombong, menangguh. Padahal nang tahu cuma dua aja nang pasti, dirinya seorang lawan Allah Ta'ala. Artinya amun perkara hati lah, inggih, itu jangan banar sangka jahat. Karena kada tahu. Kada tahu. Kada bagus, kada boleh, secara umum kada boleh pang sangka jahat, apalagi dalam hati gitu. Nah lah, inggih, pina bebaju hanyar tarus kawan nih, sumbung saku jar. Nah, jangan. Sumbung tuh dalam hati. Bah, kawan nih pina maandu-andu bacaan, ria, tadangar urang narai nih, inggih, sum'ah, talihat lawan urang narai nih, ria. Itu perkara dalam hati, jangan, sangka baik haja. Oh, inya kada apa-apa baju hanyar, inya tahaddus bin ni'mah, inya menampakkan nikmatnya Allah, ada duit kawa nukar baju, kaya itu ja langkar. Leh, bah ja pina lalu lalang menuntut ilmu, handak baagak narai lawan rajinan. Jangan. Lah inggih, inya rajinan saurang kulir, itu aja bisa ya sudah. Lah inggih, jangan, jangan. Lah jadi mun perkara dalam hati jangan banar sangka jahat. Kanapa? Karena kada tahu. Nah, lah, nah inggih. Nah, jadi kembali. Tasarah urang haja. Amunnya perkara kisah sumbung kah, ria kah, ujub kah, sum'ah kah, inggih takabur kah, hiri dengki kah, urang biar haja, itu perkara dalam hati jangan digaduhi. Jangan disebut ini hiri banar urangnya ini, jangan. Kada usah. Kanapa jadi kada usah? Karena dalam hati. Amun salah jadi fitnah jadinya, sangka jahat kita. Nah, lah inggih. Nah, itu apa ngarannya? Pemeliharaannya Allah lawan para rasul, bahkan zahirnya dipelihara Allah, bahkan batinnya dipelihara Allah jua. Kadada sifat di batin di hati mereka itu daripada sifat-sifat nang kada bagus, kadada. Nah, inggih. Lagi napa? Amma kana amdan aw sahwan. Sama ada kejadiannya tadi sengaja atau kada sengaja. Jadi kada pernah mereka itu manggawi nang haram, kada pernah manggawi nang makruh, nang di jahir kah, nang di batin dalam hati kah, sengaja kada pernah, kada sengaja kada pernah. Mana bisa? Leh, inggih. Jadi sengaja makinnya. Inggih, bahkan nang kada sengaja pun kada pernah lah. Nah, inggih. Cuma ada ulama mengatakan qad yaqa'u sahwan. Nah, inggih, qad yaqa'u sahwan. Kadang-kadang nabi itu, rasul itu bisa terjadi lupa. Cuma bukan lupa kata-katanya, dilupaakan. Nabi pernah sembahyang juhur lima rakaat. Pernah. Sahabat ni kada wani jua managur. Lah inggih. Cuma batakun, sudah tuntung, Nabi, juhur wahini lima kah pulang rakaatnya. Nah, itu. Kadang bahasa kita, Nabi, pian labihan Nabi ai, kada wani. Kada wani macam itu. Inggih nang ada, wahini juhur lima rakaat pang Rasulullah, astagfirullah. Lalu napa Rasulullah? Langsung kembali sujud sahwi. Nya boleh kena sujud sahwi itu mendatang sudah salam asal jangan lawas. Nah, itu apa ngarannya itu fikihnya lah. Kalau pang misalnya salam dah imam, mam, mam, pian tadi lima rakaat pang, astagfirullah. Langsung sujud sahwi. Boleh aja kita. Walaupun sudah salam. Nah, pang tadi ketika waktu sembahyang kada iya ditagur. Subhanallah, jangan kada iya. Nah, inggih imam ini kada tahu jua apa salahku. Sudah ya tahu saja imam ini nah salam. Bisiki pian tak lima rakaat imam ai. Nah, misalnya tah boleh aja sujud sahwi. Nah, inggih. Nah, pernah Nabi macam tadi. Nah, lima rakaat sembahyang juhur. Nah, lalu kata-katanya napa? Rasulullah dilupaakan. Ngaran dilupaakan tuh Allah tuh aja tukang atur. Allah aja tukang gawi. Cuma ketika Rasulullah menggawi sesuatu nang dilupaakan, inggih itu menjadi hukum. Yalah, menjadi hukum. Lalu ada syariat ngarannya sujud sahwi. Amunnya kada pernah lupa Nabi kaya apa ma? Contohakan sujud sahwi kaya apa? Nah, kan kada mungkin. Jadi apa, Rasulullah inggih pernah jua dilupaakan, satu kata-katanya dilupaakan. Kalau lupa mustahil. Cuma dilupaakan bisa terjadi. Nah, kemudian dilupaakannya pun kan apa, jadi hukum. Nah, berarti ngarannya hakikatnya nilainya ibadah jua. Jadi hukum pang. Nah, lah jadi hukum. Kaya Nabi pernah dilupaakan makan minum badiri, pernah. Lalu ada hukum bahwa makruh, han, jadi dilupaakan satu, berarti lain kehendak Nabi. Yang kedua, jadi ibadah, jadi syariat, berarti nilainya ibadah jua. Berarti kadada nilai, apa bahasa kitanya, kadada nilai kehinaan, nang ada pujian barataan. Lupanya Nabi jadi pujian jua. Nah, jadi ada hukum pang. Nah, lah inggih. Nah, jadi secara sengaja kada pernah menggawi, adapun lupa pun kada pernah. Au ma kana qabla nubuwah au ba'daha. Nah, inggih, sama ada sebelum diangkat menjadi nabi atau sesudah diangkat menjadi nabi, sama. Jadi Rasulullah itu dipelihara, para rasul-rasul itu dipelihara baik sebelum diangkat jadi nabi, sudah dipelihara Tuhan. Lah, dan sesudah diangkat menjadi nabi, apakan lagi? Nah, itu lah. Kaya nang bahasa kitanya tuh. Inggih. Kadang-kadang amunnya kaya kita lagi anumnya rancak gawian dosa. Cuma betaubat, ya lah, inggih, pertengahan umurnya lalu gawian baik, berarti kan kada mulai awal nih. Nah, itu kita. Ya lah, inggih, jaka bahasa kita itu rancak jua tagawi dosa. Banyak gawian dosa nang digawi. Cuma betaubat kada apa-apa. Nah, lah inggih, amun buhan wali, inggih, ismatuhumnya para rasul dipelihara Allah baik sebelum diangkat menjadi walinya, sebelum diangkat menjadi nabi dan rasulnya sudah dipelihara Allah. Nah, itulah. Nah, inggih, banyak macam itu. Nah, para wali demikian jua, macam itu jua banyak. Kaya Abah Guru Sakumpul tuh leh, mulai lagi halus dipelihara. Ya leh, mulai lagi halus dipelihara Allah. Inggih, handak jua bamainan kaya urang. Ya leh, inggih, napa, pisang diulah kukudaan. Nah, ya lah, inggih, dan sebagainya, diulah main-mainakan nih, ditagur ulih kuitan, ulih paninian, inggih, itu jangan, itu dimakan urang, han dipelihara ngarannya. Handak jua ka bioskop lawan kakawanan nih. Ya lah, inggih, malihat film bioskop nang mana mungkin lah banyak maksiat dalam situ kaina. Nah, inggih, napa, dipelihara Allah jua, lampunya mati. Ha? Inggih, mahadang isuk kaya pulang kaina mun balikit lampu, bioskopnya rubuh, parai lalu. Ha, artinya napa? Dipelihara Allah mulai lagi halus. Nah, macam itu. Nah, inggih, itu pun wali itu demikian lah. Nah, inggih, jadi kadang apa, banyak jua buhan wali itu mulai lagi halus jadi apa, dipelihara Allahnya. Nah, inggih. Cuma ada jua nang jadi wali, jaka bahasa kitanya tadi, awalnya kada bagus. Nang kata-katanya awaluhum lusus wa akhiruhum khusus. Awalnya pencuri, ya lah, inggih, akhirnya wali. Nah, Fudail bin Iyad. Nah, Fudail bin Iyad. Nah, ya lah, Fudail bin Iyad nih. Inggih, ulun kada ingat kisahnya tuh, naik, sidin ni maling, cuman naiknya ka rumah orang wali. Salah naik nih. Lah, salah naik, orang wali ini kada banyak harta. Nah, ada kitab sebagainya, ya lah, salah naik. Soalnya orang wali ini bangun malam. Nah, saurang aur kutuk-kutuk, napa, bangun tuan rumah nang wali tadi, saurang handak maambil tadi kada nang diambil-ambil, betabun di bawah ranjang jadinya. Nah, ini betabun, orang wali bangun malam, sembahyang baibadah. Sakalinya anu, orang wali tadi napa, badialog lawan orang wali nang lain. Dialognya napa? Bahwasanya dilaporakan, inggih, ada salah satu kelompok wali, kan ada wali kutub, wali abdal nih lah, macam-macam ngarannya nih. Nah, ada di antara kelompok tadi meninggal dunia malam ini, nah, meninggal dunia. Inggih, jadi kita nih harus menggantiakan, siapa gantinya, kada boleh kosong. Tempat nih kada boleh kosong. Ya, kayak ibaratnya tuh wali abdal nih misalnya 100 orangnya, mati saikung, kada boleh kosong nang 100, harus kita naikakan saikung pulang, siapa? Inggih, jadi jar nang tuan rumah tadi, ada ai. Siapa tuh nang di bawah ranjangku tuh? Nah, itu kisahnya tak. Nah, labar ai kaluar, inggih, napa, langsung ai jadi wali. Nah, ya lah, inggih, cuma tadi kanapa garang itu bukan bahasa kitanya Oh, berarti kena naik ya rumah-rumah orang wali lah. Jangan lah, maksudnya tuh kayak itu, maksudnya apa? Awalnya kada bagus, cuma akhirnya bagus, bisa lah, bisa banar. Bisa banar. Lah, artinya pemeliharaan Allahnya kada mulai lagi awal, pemeliharaan Allahnya mulai pertengahan, bisa lah, bisa. Bahkan kena pemeliharaan Allahnya sampai akhir hayatnya aja, bisa lah, bisa jua. Inggih. Gawiannya maksiat hidupnya, cuma akhir hayatnya bagus adalah ada. Itu nang di antara berkah ilmu. Itu di antara berkah ilmu. Orang nang beilmu, orang nang rajin menuntut ilmu, dapat ilmu, cuma kada maamalakan. Sepaling kurang berkah ilmu akhir hayatnya husnul khatimah. Sepaling kurang. Nah, jadi syukur, beilmu ini syukur. Lah, inggih, kenapa ini ilmu ini ilmu Allah lah itu dah lah. Ilmu ini ilmu Allah, ilmu ini nurun, ilmu itu cahaya. Lah, ini luar biasa, ini cahaya, ini cahayanya Allah, ini rahasianya Allah nang diberikan lawan si hamba, ada dalam hati kita ilmu tadi. Apakah kada bermanfaat? Ada aja berkahnya. Inggih, cuma berkah nang besar tuh taamalakan tuh berkah besar tah. Cuma seandainya toh lah, inggih, ada seandainya orang penuntut ilmu, beilmu orangnya, cuma gawiannya maksiat haja, akhir umurnya kena ada aja kebaikannya. Itu pang berkah ilmu. Nah, lah, itu pang berkah ilmu luar biasa. Nah, inggih. Nah, jadi kembali. Jadi lebih baik sebelum kenabian dipelihara Allah atau sesudah kenabian dipelihara Allah jua buhan rasul tu. Wala farqa baina saghirah wal kabirah, dan tiada ada beda di antara dosa kecil dan dosa besar. Kada ada bedanya. Lah, artinya sama kada digawi buhannya. Nang dosa ganal kada digawi, bahkan dosa halus pun kada digawi. Nah, lah, inggih. Nah, ini artinya pelajaran lawan kita. Nang dosa nang ganal tu nyata banar pang sudah kada wani kita manggawi. Meninggalkan sembahyang, kada wani tu dosa ganal itu. Lah, inggih, adapun dosa halus pang, ini nang kadang-kadang rancak tagawi. Badusta kadang-kadang rajinan haja. Kan inggih, badusta saka bagaya ka sebagainya. Itu kan dosa halus nih. Ya lah, inggih, melihat nang misalnya kada bagus, kan dosa jua. Ya lah, inggih. Kadang-kadang kita wani haja manggawi. Nang kata-katanya ujar kita rajin dibawa baudu gin hilang am. Nah lah, dibawa baudu gin hilang am. Luntur am sudah karena dosa halus. Nah, inggih. Sebenarnya dosa nang halus itulah nang menjadiakan hamba calaka. Inggih, kalau jar urang wahini kaya ini ibaratnya. Urang nang tarabah itu biasanya tajalipuk lah, tatingkulup lah, tahantak lah. Biasanya batu ganal kah, batu halus kah nang marabahakan? Nah, kabanyakannya batu halus. Ya leh, amun batu ganal nyaman maliung. Ya leh, kada nyaman batunya nang kaya tikas lintuhut tasipak ha. Inggih, nang tasipak itu biasanya batu nang kakaya ganggam. Inggih, ya leh, inggih, tasipak tajarungkup, sakit batis baurut, nah sebagainya lah. Nah, inggih, kenapa penggambarannya napa? Urang nang bisa menjadi calaka tu dosa nang ganal kah, dosa nang halus? Kebanyakan marga dosa halus. Nah, kaya itu. Jadi jangan dihawai dosa nang halus tah. Jangan dihawai dosa nang halus. Kenapa? Bisa banyak banar mencalakaakan. Kenapa? Karena kurang perhatian. Ya leh. Nah, inggih. Iya, ada kisah. Ya lah, inggih. Kada ingat ngarannya. Ada seseorang paibadah. Urang ni paibadah luar biasa. Malam paibadah, siang puasa, paibadah pang sudah. Inggih, hambanya Allah nih. Inggih, sakalinya ada datang tamu. Datang tamu dimuliakan, ya, nang ngaran tamu dimuliakan, dijamu, ya lah, diberi makani, ya lah, inggih. Karena besar pang ganalnya, apa, ganal pang pahalanya menjamu tamu nih. Walaupun misalnya seandainya satiguk banyu ha, ganal banar pahalanya. Inggih, kenapa? Apalagi kita memandang apabila tamu ini datang, buliknya dosa kita ampun rumah ini dibawaakannya, artinya habis dosa. Ha, tamu tak? Lah, inggih, ini kada sarik banar urang batamu, bailang tarus, tarus bailang ja. Inggih, mahabisi gula aja. Lah, inggih, jangan, jakanya kawa tu tiap hari bailang, kenapa? Dosa di tiap hari diambilakannya. Aja kaya itu aja, kena ikam lah bailang kalah aku, aku isuk bailang kalah ikam, nah kaya itu ha. Ya lah, bagi. Iya, bawa gula, bujur jua bawa gula, ya lah, kena maambil makannya aja, inggih. Tamu lah luar biasa. Nah, jadi batamu, ada urang batamu lawan sidin nang paibadah nih, sudah tarima, dibari makani, bahkan dimalamakan. Nah, inggih dimalamakan. Nang tamu itu batasnya 3 hari ja lah. Nah, mun lebih 3 hari itu biar ha inya makan kah kada kah, dasar haja kalawasan dah. Inggih ya lah, inggih. Nah, inggih sudah, ringkasnya aja napa? Ketika malam, siang, bagaul ai lawan tamu, ih sakalinya tamu tadi taanum pada saurang. Saurang tuha. Tamu taanum. Cuma ibadahnya banyak pada saurang. Ibaratnya tuan rumah ni baibadah samalaman, misalnya 50 rakaat sembahyang sunat, inya 100 nang anum tadi. Saurang baca Quran sahajuz, inya dua juz. Misalnya tuh, pokoknya tabanyak lah gawi ibadahnya pada si ampun rumah. Si ampun rumah ini paibadah udah. Soalnya tamu banyak lagi. Nah, leh. Batakun ai, wahai tamu, ikam ni anum. Cuma ikam rajin baibadah. Kanapa garang? Motivasinya nih, bahasa kitanya nang maulah jadi saing baibadah nih apa garang? Inggih, wahai urang nang anum nih, jakanya tuha kan wajar haja. Yalah, inggih, kanapa garang? Apa jaka bahasa kitanya tampulu handak mencari sangu. Tampulu ada waktu nih kan tuha kisahnya. Nah, inggih. Ikam ni anum, jaka bahasa kitanya itu lawas haja lagi, jaka santai-santai haja pang baramian-baramian haja. Kada jar ampun anum. Nah, inggih, aku katuju baibadah. Napa motivasinya? Ujar urang nang anum, karena aku pernah manggawi maksiat. Nah, karena aku pernah bagawi dosa, lalu aku anggap diriku ni banyak dosa. Lalu dengan banyak dosa, aku ni harus rajin baibadah kegantiannya. Ujar urang nang anum tadi. Oh, kaitulah. Berarti kita ini mun handak rajin baibadah tu harus manggawi dosa lah dahulu. Inggih jar anum. Nah, ayo. Cuma aku ni takutan banar manggawi dosa. Aja ikam pilih haja. Ampun rumah ai, dosa nang napa nang kawa ikam manggawi? Apa-apa? Napa jar dosanya? Yang pertama, inggih, dosanya napa? Bazina. Nang kadua, membunuh. Yang ketiga, minum minuman khamar nang mabukan. Pilih wahai tuan rumah, ikam dosa apa handak? Nah, ikam harus manggawi dosa supaya rajin baibadah kaya aku ni. Oh, tuan rumah ni kada alim jua sudah. Ya lah, inggih handak baibadah cuma kada alim. Kada paham. Nah, inggih, bazinah wani lah, wah kada wani aku bazinah. Lah inggih dosanya ganal banar bazinah tadi. Inggih kada usah. Membunuh pang kada wani jua. Membunuh karena dosanya ganal dosanya. Kan ini dosa ganal. Nah, maminum khamar pang. Nah, itu dosanya tahalus itu. Nah, dosa minum khamar dosa aku pilih nah ini haja nah. Aja jar nang pamuda tadi, silahkan. Nah, ini minumannya. Sudah minum khamar lah, inya kan inya handak manggawi dosa nang halus haja. Nah, digawinya nang halus. Nang dosa nang minum khamar tu halus dianggapnya, tahalus pada bazinah, tahalus pada membunuh orang, bujur. Bujur itu dosanya. Lah inggih. Karena dosa bazinah itu ganal, dosa membunuh orang luar biasa ganalnya jua, bahkan dikisos. Dosa maminum khamar pang kada apa-apa ai. Artinya kada apa-apa itu kada sebesar nang tadi. Wani minum khamar. Karena dianggap dosa halus, minum khamar. Nah, orang kada bisa meminum ini satiguk dua tiguk gin mauk. Lain orang nang sabutul kada mauk. Ini satiguk dua tiguk mauk nang paibadah nih. Dalam keadaan mauk nang ngaran mauk tadi melihat ada bibinian. Nah, melihat bibinian. Lalu napa? Dizinahinya. Nang bibinian tadi sanya baisian laki, bakalahi, dibunuhnya pulang. Nah, artinya napa? Itu aja ringkasnya. Karena sebab dosa nang halus, dosa nang ganal tagawi jua. Nah, itulah. Celaka jadinya. Celaka luar biasa. Mana bazina, mana membunuh. Celaka luar biasa. Kenapa? Sebab dosa nang halus. Nah, jadi dosa nang halus jangan dihawai, jangan. Baya dosa nang kaini kada apa, jangan, jangan. Inggih lah, jangan. Nah, inggih. Jadi kembali. Jadi itulah para rasul, para nabi, buhannya itu kada pernah akan terjadi gawian dosanya, baik nang halus ataupun nang ganal. Karena mereka adalah amanah luar biasa. Nah, mudahan kita kawa menuruti amanah mereka. Mudahan Allah Ta'ala pelihara kita jua daripada gawian dosa. Mudahan senantiasa diberi taufik hidayah kepada kita. Amin. Allahumma.